Peb sawv daws sawv peb nyeem Vajtswv ntuj txoj lus ua ntej peb mam li ho zaum yog. Sawv daws mloog kuv nyeem Vajtswv ntuj txoj lus rau peb nyob rau hauv phau ntawv Malakaus tshooj 12 thiab nqe 30, nws hais li no: Nej yuav tsum hlub tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv, thiab kawg nej lub dag lub zog. Peb nyo hau thiab peb thov Vajtswv. Vajtswv ntuj uas yog peb leej txiv, peb los ua koj tsaug rau ib hnub uas peb tau ua neej nyob rau hauv koj. Txuas ntxiv lub sij hawm no mus, thov Vajtswv rau tus Ntsuj Plig Dawb Huv ua hauj lwm plas ntxas rau peb txhua txhua tus lub plawv siab. Peb yuav mus rau hauv kev ua neej nrog koj, peb yuav mus rau hauv kev nyob rau hauv tus Tswv Yexus Khetos koj txoj lus, koj foom koob hmoov thiab pab rau peb. Lub sij hawm peb pib txoj lus qhuab qhia no mus thaum peb xaus, tsa peb cov me nyuam sawv daws rau ntawm koj lub xub ntiag, peb sawv daws taij thov koob hmoov ntawm Tswv Yexus lub npe thov, Amees. Peb sawv daws zaum yom. Muaj lus zoo siab thiab ua Vajtswv lub tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub. Kuv zoo siab heev uas li tag kis no kuv hais rau ob peb tug xib hwb hais tias zaum no yog thawj zaug kuv tuaj koom peb pawg ntseeg, tshwj xeeb ho tau lub meej mom los sawv qhov no los hais Vajtswv txoj lus rau peb. Thov hwm txog kws xwb Txiaj Txheej nrog rau pab tsav xwm ua hauj lwm nyob rau hauv peb cheeb tsam Kaub Teeb. Nej tseem pub lub meej mom rau kuv los sawv qhov no hais Vajtswv txoj lus rau peb hnub no thiab yog ib qho koob hmoov uas zoo heev rau kuv li. Tsim nyog cia kuv tuaj mloog peb cov kws xib hwb, peb cov xib hwb hais Vajtswv txoj lus rau peb. Tiam sis ua Vajtswv tsaug, Vajtswv ho pub kuv muaj feem los zwm rau peb lub rooj txhawb siab li hnub no thiab, ces kuv zoo siab kawg li. Lub npe uas peb cov xib hwb, peb cov tsav xwm kom kuv los npaj Vajtswv txoj lus rau peb hnub no hais tias, thawj zaug mas kws xwb Txiaj hais rau kuv hais tias kom kuv npaj Vajtswv txoj lus hais tias hlub Vajtswv los ntawm kev pe hawm no ces kuv twb npaj npaj txog tog twb tiav lawm, tab sis mas kws xwb rov qab hais rau kuv dua hais tias thov txim lauj, tsis yog lawm, kuv xa yuam kev rau koj lawm ces koj rov qab npaj lub npe hais tias hlub Vajtswv los ntawm kev ua hauj lwm no ces txawm li cas los kuv kuj ua Vajtswv tsaug uas muaj feem tuaj koom peb yog. Kuv pom tau hais tias peb phau Hmoob yeej meej kawg li lawm thiab, tab sis mas nws ho phau Hmoob Liab lossis phau Nyab Laj nws ho hais ib nyuag ntxaws zog me ntsis no ces kuv ho thov nyeem phau Nyab Laj rau peb, peb cov hluas uas kawm ntaub ntawv peb ho paub yog. Kuv nyeem phau Nyab Laj lossis phau Hmoob Liab hais li no. Mác đoạn 12, câu 30. Ngươi phải hết lòng, hết linh hồn, hết trí khôn, hết sức mà kính mến Chúa là Đức Chúa Trời ngươi. No yog phau Nyab Laj. Muaj ib zaj nws hais li no yog, nyob rau ib lub teb chaws ces muaj ib tug vaj ntxwv. Tus vaj ntxwv ntawd muaj ib hnub nws thiaj hais rau cov pej xeem hais tias, cov pej xeem thiab kuv cov neeg, nej sawv daws tuaj kwv dej los rau kuv da nyob rau hauv kuv chav uas zoo nkauj. Es yog li ntawd cov pej xeem tuaj thiab sib ywm daws dom hais tias, tus vaj ntxwv no xyov yog nws ua cas lawm, tub qhe muaj coob ua cas tsis kom tub qhe ua, ua cas yuav kom peb cov nyuag pej xeem no dig ua qoob ua loo noj no mus kwv dej rau tus vaj ntxwv no da ua tus tsi yog muaj laij dab tsi. Ces yog li ntawd tej tug tuaj no ces tej tug nqa thoob, tej tug nqa tais, tej tug yuav nqa tej lub nyuag tais me me luaj pib luaj ntis, tej tug ho yuav nqa tej lub phiab loj yog tuaj nqa dej rau vaj ntxwv da. Tej tug ces lam taug kev tuaj es caum qab nrog tus ub tus no thiaj tuaj, es tuaj mus luag nqa dej nram dej los rau hauv vaj ntxwv chav vaj ntxwv da. No ces lam raws lawv tuaj thiab mus mus los los rau hauv vaj ntxwv chav. Thaum sawv daws nqa dej rau vaj ntxwv da los sim thiab zoo tas lawm, ces vaj ntxwv mam hais tias, nej cov uas leej twg nqa ib yam khoom uas tuaj nqa dej rau kuv da, kav tsij nqa nej lub tais ntawd mus yawm kuv cov kub uas nyob hauv kuv lub txhab nyiaj thiab nqa rov mus tsev. Yog li ntawd zaj hnub no kuv coj peb kawm raws li lub npe uas peb pawg ntseeg tso rau kuv hais tias hlub Vajtswv los ntawm kev ua hauj lwm. Lus Liab lus Nyab Laj kuv txhais hais tias yêu Đức Chúa Trời thông qua sự phục vụ. Muaj peb feem uas kuv yuav coj peb rau kev sib tham hnub no. Muaj ntau ntau yam heev uas peb yuav mus piav mus hais txog kev ua hauj lwm, tiam sis lub sij hawm no kuv coj peb kawm txog peb yam uas rau peb, pab peb dhau los mus ua tau Vajtswv ntuj tes hauj lwm nyob rau hauv Vajtswv pawg ntseeg. Hlub Vajtswv los ntawm kev ua hauj lwm, vim li cas peb thiaj yuav tau hlub tus Vajtswv no? Kheev lam peb qhov muag pom nws, kheev lam peb tes tuav tau, peb paub tias nws loj lossis nws me, yog ces peb paub hais tias tus Vajtswv no zoo li ib tug neeg, ces peb paub ua hauj lwm rau nws thiab. Tiam sis koj yuav hlub tau Vajtswv, koj yuav hlub li cas thiab vim li cas koj thiaj li yuav hlub nws dhau los ntawm kev ua hauj lwm? Qhov thib ib, vim li cas peb thiaj li yuav tau hlub Vajtswv los ntawm kev ua hauj lwm? Txuas ntxiv tag kis no tus xib Nyiaj Kaub coj peb kawm kuv tib ntawd los, vim koj yug los kom dhos Vajtswv tub lub hom phiaj. Nyob rau hauv phau Ntawv Nkauj tshooj 139 nqe 13 mus rau nqe 16, nws thiaj hais li no: Koj yog tus uas tsim kuv lub cev thiab txhua yam huv si, thiab koj yog tus uas puab kuv rau hauv kuv niam plab. Kuv qhuas koj rau qhov koj thiaj yog tus uas tsim nyog sawv daws hwm. Tej uas koj ua mas kuv xav tsis thoob thiab tsis txawj piav li, tiam sis kuv paub hais tias tej ntawd yog koj ua. Thaum kuv tej pob txha tab tom hlob tuaj sib dhos ua ke hauv kuv niam plab, thiab kuv loj hlob nqees nkoos hauv nruab thiab, los koj yeej paub hais tias kuv nyob hauv. Thaum kuv tseem tsis tau yug los, koj twb pom kuv lawm. Kuv tej hnub nyoog uas ua neej nyob koj xwb sau rau hauv koj phau ntawv uas ua ntej uas kuv tsis tau muaj tej hnub nyoog ntawd lawm. No yog Vajtswv ntuj txoj lus. Peb yug los dhos li Vajtswv ntuj lub hom phiaj cov ntseeg sawv daws. Vajtswv txoj lus qhia tseg hais tias peb yug los tsis yog los paub Vajtswv, tiam sis Vajtswv tsim peb los, nws xub paub peb ua ntej lawm. Nws coj peb rov qab los rau hauv nws. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 26 mas Vajtswv ntuj txoj lus kuj qhia hais tias thaum Vajtswv tsim tau ob tug neeg, ob tug neeg ntawd Vajtswv hais tias txhob noj tsob txiv uas paub qhov phem qhov zoo. No yog thawj nqe kev cai lossis lus Nyab Laj hais tias luag yam. Vajtswv tsim thawj nqe kev cai lossis luật pháp đầu tiên los mus rau ob tug neeg ntawd coj. Tiam sis nkawd tsis mloog Vajtswv ntuj lus, nkawd mus mloog nab uas yog Xatas lus, ces nkawd tau poob rau Ntxwg Nyoog txoj kev tswj lawm. Nkawd zoo li tus poj niam uas poob rau ib tug txiv neej txoj kev dag ntxias, ces poob rau tus txiv neej ntawd txoj kev tswj lawm. Es yog li ntawd, tib neeg raug Ntxwg Nyoog tswj los txog hnub uas Tswv Yexus los tuag dag ncu saum tus ntoo khaub lig, es noob neej thiaj li muaj txoj kev cia siab thiab txoj kev vam dua. Yog li ntawd, vim li cas peb thiaj li ua tus Vajtswv no tes hauj lwm? Vim nws txhiv peb los, nws txhiv peb ntawm Ntxwg Nyoog tes los, nws theej peb los, es coj peb rov qab los yog ua Ntxwg Nyoog qhev thiab rov qab los ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm. Vajtswv ntuj txoj lus hauv Efexaus tshooj 2 nqe 10 kuj qhia ntxiv hais tias, peb yog cov uas Vajtswv txhais tes puab, tsim nyog peb nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia. Peb ua tej hauj lwm zoo uas Vajtswv twb npaj tseg rau peb ua lawm. Vajtswv tsim peb los yog los ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm. Tag kis no peb cov xib hwb cov kev txwj laus peb twb hais mus hais los lawm, ua Vajtswv tes hauj lwm hauv tuam tsev, ua Vajtswv tes hauj lwm nyob rau qab sab nraud, ces yog peb ua es ua pub rau Vajtswv ntuj tag, Vajtswv pawg ntseeg sawv daws. Peb tsis xwb tim tshwm sim los muaj nyob rau lub ntiaj teb no. Hauv ntiaj teb no tsis muaj tus thib ob uas zoo li peb lawm. Vajtswv tsim peb zoo tiag tiag thiab zoo tshaj plaws. Es yog li ntawd, peb ua Vajtswv tes hauj lwm vim Vajtswv hlub peb es Vajtswv thiaj pub rau peb ua. Lus Hmoob Liab lossis lus Nyab Laj hais tias thánh chức, tes hauj lwm dawb huv, qhov no yog Vajtswv hu, Vajtswv pub peb, peb thiaj tau ua. Neeg pej xeem, neeg pheej yig lossis cov neeg bình thường li peb, yog Vajtswv tsis pub Vajtswv tes hauj lwm rau peb ces peb yeej tsis muaj feem tau ua Vajtswv lub tes hauj lwm li. Es yog li no, thawj thawj theem ntawm txoj kev hlub Vajtswv dhau los mus ua Vajtswv lub tes hauj lwm, yog Vajtswv txhiv peb, Vajtswv txib peb, peb thiaj li muaj feem zwm los rau hauv Vajtswv lub pawg ntseeg thiab los ua Vajtswv lub tes hauj lwm. Vajtswv tus txoj lus kuj sau tseg hais tias Vajtswv zoo li tus puab lauj kaub av, nws puab peb, nws puab peb los ntim ib yam khoom uas tus Tswv tsim peb. Yog li ntawd koj muaj qab hau, koj muaj txiaj ntsig rau Vajtswv lub pawg ntseeg. Niaj hnub nim no peb mus txog rau qhov twg los peb pom Vajtswv lub pawg ntseeg tsuas yog nroob hais tias tsis muaj nyiaj, tsuas yog nroob hais tias nkees, tsis xav pe hawm Vajtswv Ntuj. Niaj hnub nroob hais tias yuav mus txawv teb chaws nrhiav nyiaj ua zog es kom nplua nuj mam li rov qab los ua Vajtswv lub tes hauj lwm. Kuv muab los xav txog mas tsis tsim nyog qhov uas Vajtswv Ntuj txhiv peb los thiab. Txhiv peb los peb los ua ib co me nyuam tawv ncauj, txhiv peb los peb ua ib co me nyuam tsis mloog lus, nyias taus nyias xav tso nyias tes mus yos li ub li no, mus phov li ub li no, mus ua hauj lwm li ub li no tej, es khwv los mus npoog peb tus kheej xwb. Nkim Tswv Yexus cov ntshav uas dawb huv theej thiaj txhiv peb los tshaj plaws Vajtswv Ntuj lub pawg ntseeg. Yog li ntawd, Vajtswv txhiv peb los yog los ua Vajtswv lub tes hauj lwm. Vajtswv cawm peb los muaj qab hau. Vajtswv tsim peb los yog los ua hauj lwm. Piv xam li no, peb yug tau ib pab me nyuam coob coob, koj yug tau pab me nyuam ntawd los koj tsuas yog yug lawv thaum lawv me, lawv mos liab xwb. Loj tuaj no ces nyias yuav tsum tau mus ua nyias neej las yog, nyias yuav tsum tau mus nrhiav nyias noj, nyias yuav tsum tau mus nrhiav yug nyias ncauj. Es peb cov laus thiaj hais tias peb tsuas yug lawv loj xwb, peb tsis yug lawv laus lawm. Vajtswv tus dej siab los zoo ib yam nkaus li ntawd thiab. Vajtswv xav kom peb paub tab, thaum peb nyuam qhuav los ntseeg peb zoo li tus me nyuam mos, tiam sis thaum peb loj lawm peb yuav tsum tau txawj hlub peb tus Vajtswv thiab ua Vajtswv lub tes hauj lwm thiab. Yog li ntawd thawj thawj theem ntawm txoj kev, lus Liab hais tias yêu Đức Chúa Trời thông qua sự phục vụ. Los ntawm Vajtswv Ntuj theej peb, Vajtswv tsim peb los nyob rau Vajtswv Ntuj lub hom phiaj. Koj yug los muaj hom phiaj thiab koj lub hom phiaj rau Vajtswv Ntuj yog ua nws tes hauj lwm. Qhov thib ob, hlub Vajtswv dhau los ntawm kev ua hauj lwm, ua li peb yuav ua li cas yog yooj yim xwb. Yooj yim xwb hais tias peb yuav ua li cas yog, peb yuav ua li cas. Qhov thib ib, ntawm feem thib ob, yog peb ua li uas Vajtswv Ntuj txoj koob hmoov pub rau peb. Kuv kuj yuav nyeem Vajtswv Ntuj txoj lus ua chaw tiag taw rau peb thiab. Nyob rau hauv phau ntawv Loos tshooj 12 nqe 3 mus rau nqe 8 hais li no: Vim Vajtswv pub nws txoj koob hmoov rau kuv, kuv thiaj ntuas nej txhua tus hais tias, nej tsis txhob xav dhau tej uas nej ua tsis tau. Tiam sis nej yuav tsum muab nej txoj kev ntseeg ntsuas saib Vajtswv pub nej muaj peev xwm npaum li cas. Rau qhov peb lub cev yeej muaj ntau yam los sib koom ua ke, thiab txhua yam ntawd, txhua yam sib koom ua ke thiab txhua yam ntawd nyias ua nyias hauj lwm. Ib yam nkaus li ntawd, txawm yog peb muaj coob leej los peb nrog Yexus Khetos koom ib lub cev. Peb puav leej koom ib lub cev ib yam li peb lub cev muaj ntau yam sib koom. Vajtswv pub peb txhua tus nyias muaj nyias koob hmoov raws li Vajtswv pom zoo pub rau peb lawm. Yog peb tau txoj koob hmoov uas qhia Vajtswv txoj lus, peb yuav tsum qhia raws li peb txoj kev ntseeg. Yog peb tau txoj koob hmoov uas pab lwm tus, peb cia li pab. Yog peb tau txoj koob hmoov uas qhia, peb cia li qhia. Yog peb tau txoj koob hmoov uas txhawb lwm tus lub zog, peb cia li txhawb. Tus uas muaj tej qhov txhia chaw pab lwm tus, tus ntawd yuav tsum muab pab ntawm lub siab dawb paug. Tus uas ua thawj coj, tus ntawd yuav tsum muab siab rau ua hauj lwm. Tus uas ua siab dawb siab zoo rau lwm tus, tus ntawd yuav tsum ua ntsej muag luag ntxhi yom. Es yog li ntawd no yog Vajtswv lub txoj lus. Txwj Paulus xav ntuas cov ntseeg nyob rau hauv hais tias, muab peb txoj kev ntseeg los ntsuas saib peb ua tau yam dab tsi. Peb txoj kev ntseeg los xyuas seb, los luj seb peb ua tau yam dab tsi pub rau Vajtswv. Kuv thiaj mus saib hauv no nws hais tias, qhov tim ib yog qhia Vajtswv txoj lus, peb cia li qhia raws li peb txoj kev ntseeg. Hlub Vajtswv, nyaj tej thaum peb xav hais tias xib hwb xwb ntshe thiaj li yog tus ua hauj lwm. Kev txwj laus thiaj yog cov ua hauj lwm, sawv pem no coj sij hawm thiaj li yog ua hauj lwm, qhuab qhia thiaj li yog ua hauj lwm. Tiam sis Vajtswv lub txoj lus hais tias, tus uas qhia Vajtswv txoj lus cia li qhia los ntawm nws txoj kev ntseeg. Peb tuaj ua ke li no yog ib tug qhia ib tug, ib tug txhawb ib tug. Qhov ntxiv yog pab lwm tus. Ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm los ntawm kev pab, kev pab lwm tus. Puas muaj cov neeg cheem tsum kev pab? Puas muaj cov neeg tu ncua uas koj yuav pab? Qhov no yog Vajtswv ntuj txoj koob hmoov uas pub rau koj. Qhov ntxiv yog txhawb lwm tus lub zog. Peb cov xib hwb cov kev txwj laus, coob leej los ua xib hwb thiab kev txwj laus, tiam sis tsawg leej thiaj tau qhov kev txhawb lwm tus lub zog thiab xwb. Muaj coob leej kawm ntawv siab, muaj coob leej txawj ntse, muaj coob leej hais lus nrov nphas, muaj coob leej yog cov txawj tu plaub tu ntug uas plaub ntug tuag plaub ntug pluas, tiam sis nws tsis tau txoj koob hmoov txhawb zog. Tej tug koj mloog hais lus, yus hnov hais ib los xwb, koj mloog ntev ntev heev thiaj li hais ib los, tiam sis tej tug ntawd yog tej tug hais lus txhawb zog. Es yog li ntawd koj tau txoj koob hmoov uas txhawb zog, muaj cov niam tsev, muaj cov txiv tsev, muaj cov tub cov ntxhais uas qaug zog, Vajtswv Ntuj tso qhov koob hmoov rau koj txhawb. Thiab qhov ntxiv, muab tej qhov txhia chaw pab lwm tus. Yog peb yog cov muaj ua koob hmoov ntws mus rau lwm tus. Ib tug xib hwb thiaj qhia li no hais tias, lub pas dej tauv yuav qab tsis npaum nkaus li lub pas dej uas ciaj sia. Lub pas dej tauv ces dej ntws los txog rau nws, dej tauv hauv nws lawm xwb, dej ntws tsis tau mus puas yog? Ces lub pas dej ntawd peb pom muaj vais, nws ntsuab, nws dub, yog nws tsis qab. Tiam sis yog peb yog lub pas dej uas ntws tawm mus, Vajtswv Ntuj txoj lus ciaj sia txhawv hauv peb mus, yuav txhawb tau lwm tus lub zog, yuav pab cuam tau lwm tus. Qhov ntxiv, tus uas ua thawj coj yuav tsum rau siab ntso ua hauj lwm. Tus uas thawj coj yuav tsum rau siab ntso ua hauj lwm. Kuv xav xav txog li no hais tias, nim no peb mus txog ntau lub pawg ntseeg mas peb nrhiav yuav luag tsis los neeg los ua hauj lwm yom. Tus twg los hais tias kuv tsis khoom, tus twg los hais tias kuv yuav mus nrhiav nyiaj, tus twg los hais tias o ntshe xyoo no kuv yuav tsis ua hauj lwm ntxiv lawm. Ces yog li ntawd peb ua xib hwb no ces peb yeej ntshai nrhiav cov neeg los mus ua hauj lwm thiab tiag yom. Kuv nco qab hais tias peb ntau xyoo dhau los mas peb sib qw los mus ua thawj coj, txawm peb cov tsis yog thawj coj no los peb yeej mob siab mus kawm, hnub no peb los mus ua xib hwb. Tiam sis nim no muaj ntau leej mas thaum peb tsa lawv hais li cas? Txhob tsa kuv ntag, ua tsa raug los ua, tsa tsis raug los tsis ua yom. Yog tsa tsis raug ces peb yeej tsis yuav los ua thawj coj thiab yom. Tiam sis nej pheej yig dhau li no lawm ces yog peb pom tias nej tsis hlub Vajtswv. Tus uas hlub Vajtswv, peb pom nws pheej pheej tuaj pe hawm, nws muag muag pab peb, nws muag muag tuaj hu nkauj li tag kis no peb hais no ces peb thiaj xav txib thiab peb thiaj xav khaiv tus ntawd los ua thawj coj. Yog nws los ua thawj coj lawm nws muag muag no ces coob tug thiaj poog nws thiab. Yog tias nws los ua thawj coj nws ib niag tub tub nkeeg tuaj lig lig yom, tuaj lig lig no ces tsis txhawb zog ces tsis muaj neeg caum nws qab lawm. Pawg ntseeg yuav sawv, pawg ntseeg yuav qaug, mas yog vim cov thawj coj thiab. Yog peb cov thawj coj zoo, ib lub tuam tswb twg, ib lub kab xawm twg uas nws yuav muaj zog, nws yuav vam meej, mas yuav tsum yog cov thawj coj ntawd khov. cov thawj coj ntawd sawv tau, cov thawj coj ntawd quyết định vững vàng, peb thiaj ua tau hauj lwm mus tau zoo. Yog peb yog cov thawj coj uas dog uas dig, peb yog cov thawj coj uas tuaj lig rau cov ntseeg, peb yog cov thawj coj uas tsis npaj hom phiaj tsis npaj zeem muag rau Vajtswv pawg ntseeg, ces Vajtswv pawg ntseeg pes tsawg xyoo los peb yuav dậm chân tại chỗ, peb yuav ntaug taws qhov qub xwb peb tshais tsis tau ib kauj ruam mus rau yav tom ntej. Vajtswv txib kuv los ua Vajtswv hauj lwm rau pawg ntseeg Kab Phwm txij li xyoo 2015, ces kuv pib los ua thawj coj nyob rau peb pawg ntseeg Thiab Loob, yog peb cov no nej yeej paub kuv. Wb los ua Vajtswv hauj lwm rau pawg ntseeg Thiab Loob, ua hauj lwm hauv rooj xa moo zoo, ua hauj lwm rau hauv cheeb tsam. Kuv nco qab tau hais tias Vajtswv txib kuv los mus pab Vajtswv pawg ntseeg ntawd. Peb muaj txoj kev sib koom siab. Ua ntej los lawm mas cov kav xwm lawv hais rau kuv hais tias, txwj laug Neej, xib hwb Neej, ua ntej koj tsis tau los nrog peb ua hauj lwm no mas peb ntxhov tsawv na. Peb ntxhov tsawv los tuaj sab laj mas peb sab laj tsis tau tas los nyias tawm nyias rooj mus lawm. Sab laj muaj tej zaum peb yuav luag npuaj rooj. Tiam sis Vajtswv txib kuv los mus nrog peb ua hauj lwm rau hauv, kuv pom tau hais tias peb muaj txoj kev sib koom siab thiab sib koom tes. Qhov no yog Vajtswv ntuj ib leeg xwb thiaj ua tau. Es yog li no, koj yuav ua li cas? Hnub no peb cov yog thawj coj, txhob npaj npaj siab yuav tso Vajtswv tes hauj lwm tseg na. Kuv paub tias peb cov tuaj hauv no coob leej hais tias xyoo no mus thiab ntshe kuv tsis ua thawj coj ntxiv lawm, xyoo no mus thiab kuv tsis ua kev txwj laug ntxiv lawm, xyoo no mus thiab kuv tsis ua niam thawj coj niam txwj laug ntxiv lawm. Koj tab tom khiav ntawm Vajtswv. Yog koj khiav ntawm Vajtswv, koj txhob xav hais tias koj yuav nyob ze Vajtswv. Koj khiav ntawm Vajtswv mus, Vajtswv haj yam khiav deb ntawm koj. Xa-ules yog ib tug vaj ntxwv uas los ua thawj thawj tug nrhiav Yixalayees tus vaj ntxwv. Vajtswv rho Vajtswv tus ntsuj plig tawm hauv nws mus lawm, Vajtswv cia ib niag ntsuj plig phem los mus tsim txom nws, nws lub neej ntsib teeb meem thiab tuag ua rau qhov tsis zoo. Hnub no Vajtswv tso ib tes hauj lwm rau koj, yog ib tes hauj lwm qaum ntuj, tsis yog neeg ntiaj teb muab tau, yog ib tes hauj lwm Vajtswv ntuj tsis cia cov tim tswv ntuj ceeb tsheej ua. Vajtswv tsis txib cov tim tswv ntuj ceeb tsheej los ua tes hauj lwm no, tiam sis Vajtswv hlub peb, Vajtswv thiaj pub rau peb ua xwb. Yog li no, cov kwv tij ntseeg sawv daws, tus uas ua siab dawb siab zoo yuav tsum ua ntsej muag luag ntxhi. Tig rov los xyuas seb peb ua ib lub xyoo dhau los peb ua tau dab tsi rau Vajtswv. Ib lub xyoo muaj 365 hnub, 364 hnub, muaj 52 lub thiv uas yog hnub so, muaj 52 lub thiv uas yog hmo tsib, thiab ib lub thiv muaj xya hnub, ib lub xyoo muaj 12 lub hli, ib hnub muaj 24 sij, ib thiv muaj 168 sij. Koj tseg tau pes tsawg sij hawm los mus nyeem Vajtswv txoj lus? Koj tseg tau pes tsawg feem sij hawm los mus ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm? Koj kawm tau pes tsawg zaj nkauj nco hauv siab rau lub xyoo dhau los? Kuv pom peb os, kuv pom peb sawv daws mas peb pheej txhawj, yog lub tsiab peb caug los ces peb pheej txhawj npaj rau yam ub yam no es yuav mus pib rau xyoo tshiab. Tiam sis cov kwv tij ntseeg, kuv thov hais no rau peb, ib xyoos dhau los nej ua tau dab tsi rau Vajtswv? Tig rov qab los noog yus tus kheej seb 2022 dhau los lawm, kuv ua tau yam dab tsi rau Vajtswv? Kuv tseg tau txiaj ntsig dab tsi rau Vajtswv pawg ntseeg? Kuv tseg tau yam dab tsi rau Vajtswv? Wb ob leeg niam txiv, wb Vajtswv ho txib wb mus saib ib pawg ntseeg nyob puag nram Lwj Tij yog. Thawj thawj hmo uas wb ob leeg niam txiv mus pw nrad yog, ces wb pw wb lub tsev, cov kwv tij npaj tau wb lub tsev rau wb nyob no ces wb pw thawj thawj hmo ntawd thaum qab tsiab wb mus pw mas cov peb pheej nyob nyob no ces 10 sij ntau ces wb mus pw lawm. Wb pw txog thaum 1 sij no ces kuv thiaj li hais niam tsev hais tias, poj niam hais tias, koj tsaug zog lawm los tsis tau? Poj niam thiaj hais rau kuv tias, ua cas yuav tsaug tau zog na yog? Rau qhov no heev dhau heev lawm yog, ces wb tsaug tsis tau zog li. Lawv muab ib daim pam phua thiab ob daim pam mov, tab sis mas wb lub txev tsev xov ntoo thiab xwb no ces cua tshau lug tuaj hauv no ces wb cog tsis tau zog. Ces kuv thiaj hais rau poj niam tias yuav no me ntsis, tiam sis wb muaj ob daim pua ces ib daim vov, ces ntshe thiaj li sov me ntsis wb thiaj tsaug tau zog. Ces kuv muab xav xav coj los kuv thiaj xav tias yus hlub Vajtswv, yus tiv, yus ua vim Vajtswv Ntuj twb hlub yus ua ntej lawm, es yus thiaj li peem ciaj peem tuag los ua pub rau Vajtswv. Ua li Vajtswv Ntuj txoj koob hmoov pub rau koj cov ntseeg sawv daws. Kuv thov Vajtswv pab peb xyoo tshiab no mus rau yav tom ntej, nug peb tus kheej seb peb puas tau ib txoj koob hmoov twg uas yuav pub rau Vajtswv. Ib tiam neej peb los ua neej nyob rau lub qab ntuj khwb no kev ntseeg tseem ceeb tshaj plaws li. Es koj xav seb koj puas yuav ua ib qho hauj lwm dab tsi pub rau Vajtswv mas? Koj puas xav hais tias hnub uas peb tuag peb mus txog ntawm Vajtswv Ntuj lub xub ntiag, koj yuav mus txais ib qho yeeb koob nyob ntawm Vajtswv Ntuj xub ntiag thiab no mas yog? Peb ib leeg tau ib txoj koob hmoov na. Tuaj nug xib hwb, tuaj nug kev txwj laus, xib hwb, nej puas xav kom kuv pab dab tsi? Kev txwj laus, nej puas xav kom kuv pab dab tsi? Kuv khoom ntev yog, nej puas txib kuv? Tuaj quaj rau cov xib hwb, tuaj quaj rau kev txwj laus hais tias nej puas cheem tsum peb kom peb pab nej dab tsi yog? Lossis cov xib hwb thiab cov txwj laus tias nej tsis txum ua dab tsi, hnub no tuaj pab ua zaub ua mov xwb, leej twg kam tsa tes no ces tsis muaj leej twg tsa tes, peb tseem ntes ntes yuav luag tsis tau neeg tuaj pab thiab yog. Ces yog li no, rov mus lawm txhob ua li na. Xyuas seb Vajtswv pub koob hmoov rau peb ua tau yam dab tsi no ces peb nyeem meem ua li uas Vajtswv Ntuj txib peb. Pab nyiaj txiag, pab dej taws rau ib yav taws rau xib hwb rauv yog, pab ib teg zaub rau xib hwb, pab ua Vajtswv hauj lwm hauv lub tuam tsev sab nraud, pab tshaj tawm txoj moo zoo, tej no yog Vajtswv Ntuj tes hauj lwm huv si. Thiab qhov txuas ntxiv, peb yuav ua li cas ntxiv thiab? Ces kuv coj peb saib yog ua li Yexus ua. Ua li Yexus ua, nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 21 yog, kuv kuj nyeem Vajtswv Ntuj txoj lus rau peb thiab. Yauhas tshooj 14 nqe 21 hais li no. Tus uas lees yuav kuv tej lus qhia thiab ua raws li tej lus ntawd, tus ntawd yog tus uas hlub kuv. Tus uas hlub kuv, kuv Txiv yuav hlub tus ntawd, kuv yuav hlub tus ntawd thiab qhia kuv rau nws paub. Tus uas hlub Yexus ces yog ua li Yexus qhia. Ces kuv coj peb mus saib tus Tswv Yexus ib tug qauv me ntsis yog Yexus muaj peev xwm nthe pem ntuj, hais pem ntuj tuaj es cawm peb noob neej ntiaj teb li peb los mus rau Vajtswv Ntuj lub teb chaws. Tab sis nws tsis ua li ntawd, nws nqes tuaj ntiaj teb es tuaj cawm peb, tuaj nrhiav peb noob neej ib leeg hais ib yam nkaus li peb es nws tuaj nrhiav peb cawm peb rov qab mus Vajtswv Ntuj lub teb chaws. Nws los yug ua neeg, nws los hnav nqaij hnav tawv li peb. Kuv nco tau hauv Vajtswv Ntuj txoj lus kuv mus nyeem thiab kuv kawm mas Yexus loj hlob ces nws ua kev cai raus dej. Nws raug Ntxwg Nyoog sim siab 40 hnub 40 hmo tom roob moj sab qhuas. Nws tshaib plab, Ntxwg Nyoog los ntxias nws hais tias yog koj yog Vajtswv tus tub ces muab pob zeb txia ua mov. Nws tsis muab pob zeb txia ua mov rau nws tus kheej noj, nws yoo tshaib yoo nqhis tiv kev txom nyem. Tiam sis dua ntawd mus me ntsis tod no ces neeg ua tshoob es cawv txiv hmab tsis txaus lawm mas nws muab dej hloov ua cawv los rau neeg. Dhau mus lawm tod me ntsis thiab no ces neeg tuaj caum nws ua npoj ua ntws, cov neeg tshaib plab, ces nws txawm muab tsib lub ncuav thiab ob tug ntses ua rau 5000 leej noj, txuas ntxiv mus thiab mas nws ua rau 4000 leej noj thiab. Neeg caum nws mus qhov txhia qhov chaw, mus txog qib uas luag yuav muab nws tua pov tseg, luag khaws pob zeb yuav ntaus nws ob peb zaug, es nws khiav puag pem Kalilais tuaj mus rau puag nram hiav txwv tuag uas yog Yudas thiab Yeluxalees ntug ntawd. Mas kuv pom tau tias nws lub neej txom nyem thiab tu siab tiag tiag. Nws thiaj hais tau hais tias, Neeg Leej Tub los, Neeg Leej Tub hauv ncoo tsis muaj pw, Neeg Leej Tub hma mas tsis muaj qhov nkaum, noog mas muaj zes, tiam sis Neeg Leej Tub tsis muaj lub tog hauv ncoo. Nws ua neej tsis muaj vaj muaj tsev, tsis hnov Vajluskub hais tias nws lub tsev tseem tswg los nyob qhov twg tiag tiag, tsis hnov hais tias nws muaj nws tsev neeg ntawd ho pab cuam nws li cas, tsis hnov hais tias leej twg ho yog cov pab nyiaj rau Yexus lawv ua hauj lwm rau qhov txhia chaw. Nws khwv mus txog qib uas nws hais rau cov thwj tim hais tias, kav tsij mus lawm nram dej Petus, mus nuv los thawj tug ntses thiab nqa cov nyiaj uas nyob hauv ntses qhov ncauj los mus them koj li se thiab kuv li se. Nws khiav rau qhov txhia qhov chaw, ntshe nws puas muaj khau rau, ntshe nws puas muaj ris tsho hnav, caij ntuj tshiab ntuj tsaug tawm tuaj, xyov nws tiv tshaib tiv nqhis, tiv nqhis dej tiv txom nyem npaum li cas. Mas kuv pom tau tias tus Tswv Yexus nws hlub peb, nws ua qauv rau peb kom peb ua nws tes hauj lwm. Yexus tsis tau sam hwm hais tias kom peb los mus ua rooj nco txog Yexus yug. Nws kuj tsis sam hwm hais tias kom peb ua rooj txhawb siab li hnub no los mus rau peb. Nws kuj tsis sam hwm hais tias peb yuav tsum ua rooj xib nyas yam ub yam no loj loj heev, tab sis nws sam hwm hais tias yog hlub nws no mas ua li nws tej lus qhia, ua li nws tej lus hais. Tswv Yexus tus dej siab yog li cas cov ntseeg? Yog kom peb nthuav tawm txoj moo zoo pub rau lwm tus. Vajtswv xav txib peb, Vajtswv xav khaiv peb kom peb mus ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm, nthuav tawm Vajtswv ntuj txoj moo zoo. Li nej twb hu nkauj rau peb mloog lawm, pab nyiaj, pab nyiaj nqes peev, nqes dag zog mus rau Vajtswv ntuj lub teb chaws, qhia nws txoj moo zoo. Kuv thiaj muab ntsia ntsia los li no kuv hais tias, nyaj peb ib txhia hauv no ntshe peb tsis mus ntuj ceeb tsheej thiab. Vim rau qhov kuv pom tau li no hais tias peb tsis xav pe hawm Vajtswv ntuj. Hnub so li no mas peb mus ua peb si, hnub so li no mas peb mus ncaws peb hmoov, peb mus ua lag ua luam, peb mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, peb mus peb khw lawm, peb tsis xav tuaj pe hawm Vajtswv. Vajtswv txoj lus tias hnub peb mus txog ntuj ceeb tsheej mas peb tsuas yog pe hawm Vajtswv, hu nkauj qhuas Vajtswv tas hnub tas hmo li xwb. Yog peb dhuav kev pe hawm nyob rau hauv lub ntiaj teb no no ces hnub peb mus txog ntuj ceeb tsheej ces peb yuav dhuav kev pe hawm saud thiab lawm ntseeg. Peb xav txib Vajtswv xwb, kuv hais tiag tiag. Peb xav txib Vajtswv xwb, peb xav kom Vajtswv ua hauj lwm rau peb xwb. Thaum twg peb muaj mob no ces peb hais tias, xwb txhaj coj los nej thov Vajtswv thiab muab kuv fij rau Vajtswv tam sim no lauj. Yog kuv zoo los ces yuav ua Vajtswv hauj lwm. Thaum peb zoo los peb lawm peb. Peb xav txib Vajtswv kom Vajtswv ua hauj lwm tam sim no rau peb, kho peb zoo tam sim no xwb, ho yog thaum peb nyob zoo los no ces peb tsis xav ua Vajtswv hauj lwm. Peb npaj txhua yam npoog peb tus kheej, peb ua kom peb zoo nkauj, peb ua kom peb zoo nraug, yog npaj txhua txhua yam kom peb hnav tshiab, peb rau khau zoo, peb ua muaj xov tooj tshiab siv, zaum tshiab zoo, tab sis mas peb tsis xav ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm. Ces yog li ntawd cov ntseeg, npaj lub neej uas rau sab ntsuj plig, npaj lub neej uas yog mus nyob ntuj ceeb tsheej. Lub ntiaj teb no peb tuaj ua qhua, lub ntiaj teb no peb los nyob ib pliag ib vuag xwb. Ib feeb muaj txog ob tug neeg yug thiab ib tug neeg tuag. Ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tsis tau nyeem txog peb npe. Kuv ntseeg siab tias Vajtswv tab tom nyeem npe los lawm, los zuj zus yuav los txog kuv los txog koj peb sawv daws. Ua ntej uas Vajtswv nyeem tsis tau tau los txog peb npe, rau siab ntso ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm, rau siab ntso pe hawm Vajtswv ntuj. Hnub uas peb yug tawm mus rau ntuj ceeb tsheej uas yog Vajtswv ntuj lub teb chaws, peb thiaj li zoo li tus Tswv Yexus Khetos, peb thiaj li muaj tus Tswv Yexus Khetos tus duab. Hnub no peb tuaj pe hawm, yog peb niaj hnub tuaj kho peb tus kheej, peb niaj hnub tuaj txua peb tus kheej uas phem qias no, kom muaj tus duab muaj tus qauv kom zoo li tus Tswv Yexus. Hnub peb yug mus tawm ntawm Vajtswv ntuj lub xub ntiag, peb thiaj li zoo li tus Tswv Yexus. Ib xyoos tag los, rov qab los xyuas seb koj ua tau dab tsi rau Vajtswv, ua tau dab tsi rau ntxiv rau Vajtswv ntuj tes hauj lwm. Koj pab tau pes tsawg nyiaj? Neb ob tug niam txiv mus ua dag ua zog neb pab tau pes tsawg nyiaj rau pawg ntseeg? Koj tus kheej koj pab tau Vajtswv ntuj npaum li cas? Kuv muab xav xav los, peb muab tej tug hlub tej tug pab no ces cov ntawd kheev pab mus li. Cov pab nyiaj no ces kheev pab mus los thaum tsis muaj pawg ntseeg los txog tav. Tiam sis cov niag tsis pab mas yog cov niag yws ntau, cov niag yws yws ntawd mas cov niag xwb thiab txwj laug txib txog mas tsis ua. Cov niag ntawd cov niag tsis tshua mob siab rau Vajtswv heev. Tiam sis thaum twg muaj teeb meem, muaj mob muaj nkeeg, muaj ib siab ob qig li Hmoob hais, mas cov ntawd yog cov uas ua plaub tshaj plaws. Lub xyoo dhau los yog tseem muaj tej no, thov Vajtswv Ntuj hloov peb, es kom peb dhau mus ua ib cov neeg tshiab pub rau Vajtswv Ntuj. Lukas tshooj 13, Tswv Yexus thiaj hais ib zaj lus piv txwv li no hais tias, muaj ib tsob txiv ntsuab pias nyob hauv ib lub vaj uas ib tug tswv vaj cog. Ces yog li ntawd, tus tswv vaj mus xyuas thiab pom tsob txiv ntsuab pias no pheej tsis txi txiv li. Tus tswv vaj thiaj hais rau tus tu vaj ntawd hais tias, tsob nyuag txiv ntsuab pias no koj tseem tseg nyob txog tav no ua tus dab tsi? Hnyav av thiab xwb, ntxoov av thiab xwb, muab nws ntov mus. Tus tu lub vaj ntawd thiaj hais tias, tus tswv lauj, ua siab ntev lauj, ua siab ntev, cia xyoo no kuv yuav khawb av los npoog rau, kuv yuav npoog chiv rau, yog lwm xyoo tseem tsis txi txiv thiab, koj mam li muab txiav pov tseg. Koj no yog Vajtswv mam muab txiav pov tseg. Kuv xav txog kuv tias ntshe peb mas ntshe zoo li tsob nyuag txiv ntsuab pias ntawd thiab. Xyoo tas los peb yeej tsis txi txiv li yog Vajtswv yuav luag muab peb ntov, tab sis ntshe nws ua siab ntev rau peb. Xyoo no mus lawm yav tom ntej, txi txiv na cov ntseeg, txi txiv li uas Vajtswv lub hom phiaj Vajtswv pub rau koj, txi txiv li uas Tswv Yexus tus qauv uas peb twb tau kawm los lawm, txi txiv li Vajtswv tus txoj koob hmoov uas Vajtswv pub rau koj. Koj yog ib tug laus laus los koj muaj feem pab tau ib teg hauj lwm me me rau Vajtswv Ntuj lub pawg ntseeg. Koj yog ib tug tub ntxhais hluas los koj yeej muaj feem pab tau ib teg hauj lwm me me rau Vajtswv Ntuj lub pawg ntseeg. Koj yog ib tug xib hwb, ib tug kev txwj laus, rau siab ntso ua koj tes hauj lwm, Vajtswv Ntuj yuav foom hmoov rau pawg ntseeg. Thiab qhov thib peb, hlub Vajtswv dhau los ntawm kev ua hauj lwm, peb yuav tau yam dab tsi? Peb yuav tau yam dab tsi? Vajtswv Ntuj txoj lus hauv Kalatias tshooj 6 nqe 7 mus rau nqe 10, mas nws hais tias, tus uas tseb, yog tus uas tseb raws li Vajtswv Ntuj lub siab nyiam, thiab tus uas tseb raws li ntiaj teb lub siab nyiam. Muaj coob leej hais tias, cov ntseeg Yexus na, cov xib hwb cov kev txwj laus na, cas yuav ruam ua luaj yog tsis txawj mus ua kom txaus siab txaus ntsws, tsis txawj mus ua kev lom zem thời đại 4.0, ces tsis txawj ua kom puv lub siab xwb yog. Peb yeej txawj ua yog, peb ua peb paub ua tshaj, peb ua peb tseem ua haib tshaj, tiam sis peb caiv rawv xwb na. Peb caiv rawv kev lom zem lub ntiaj teb, peb caiv rawv kev txog kev txhaum, peb caiv rawv kev sib dag sib deev, peb caiv rawv kev twv txiaj yuam pov, vim peb xav tau lub ntuj ceeb tsheej, vim peb xav ua Vajtswv Ntuj tes hauj lwm. Xwb Paulus thiaj hais tias, kuv yog ib tug uas sib tw khiav, yog kuv tsis txuag kuv lub cev kom dawb huv, nyob tsam kuv yuav tsis tau nrog luag sib tw khiav. Yog li ntawd, Paulus kuj ntuas cov ntseeg ntxiv hais tias, qhia nej txoj kev ntseeg uas tsis ua hauj lwm rau kuv seb, kuv mam qhia kuv tes hauj lwm dhau los ntawm kev ntseeg rau nej. Yog li ntawd, peb sawv daws tuaj nyob hauv tsev pe hawm, sawv daws zoo nkauj zoo nraug ntxiag, plaub hau npws loo, hnav tshiab, rau khau zoo, tsis paub hais tias leej twg yog tus ntseeg Vajtswv tiag tiag. Tiam sis peb cov xib hwb thiab cov txwj laug peb ntes tau, peb luj tau nej hais tias yog ib tug ntseeg thiab tsis yog tus ntseeg los ntawm nej tej hauj lwm, los ntawm tus uas kam ua kev cai rau nej, los ntawm tus kam fij nyiaj, los ntawm tus uas fij nws lub neej thaum tseem ciaj sia pub rau Vajtswv. Thaum ntawd peb thiaj paub hais tias tus ntawd yog ib tug uas ntseeg Vajtswv Ntuj tiag tiag. Thov Vajtswv pab peb, thov Vajtswv foom hmoov rau peb. Yav tas los yog peb tseem tshuav qhov twg uas tu ncua, peb tseem tseb tej uas yog li lub ntiaj teb, thov Vajtswv tus Ntsuj Plig hlawv thiab rho tawm mus. Thov Vajtswv pab peb kom peb ua tau ib cov neeg ua Vajtswv Ntuj tes hauj lwm. Kuv xav xav los thiab kuv nco txog li no hais tias, dhau peb tiam neeg no thiab ib pab neeg li kuv peb rov qab no thiab ntshe cov neeg ntseeg Vajtswv yuav tsawg heev lawm, yuav tsis muaj cov los ua Vajtswv lub hauj lwm ntxiv lawm. Thaum nej pom me nyuam uas yug txij li hab nyij rov qab lawm saud no ces peb nrhiav yuav luag tsis los cov mus kawm ua xib hwb, peb nrhiav tsis los cov los ua kev txwj laug ua thawj coj pab pawg ntseeg lawm, ces ntshe dhau ntawm peb phaum neeg no thiab ntshe peb cov me tub me nyuam yuav tsis ntseeg Vajtswv ntxiv lawm. Rau qhov peb cov ua niam ua txiv tsis xav ntseeg Vajtswv. Nim no peb tso tes mus lawm peb tsis xav rov qab los pe hawm Vajtswv, peb mus lawm peb tsis xav rov qab los ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm lawm. Peb tau ib tes hauj lwm tuav hauv pawg ntseeg tiam sis peb mus laij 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 ua hauj lwm nram nroog mus rau ub rau no ob peb hlis peb mam los txog ib zaug. Koj yuav yog txwj laug los koj yuav yog thoj niam tsev, koj yuav yog thawj txiv tsev los koj lam tuav meej mom xwb, tsis yog tus ua Vajtswv hauj lwm li. Kuv piv li no, ib tug tsiaj koj paub tias nws muaj mob lawm, nws tsis noj qhauv, nws tsis noj zaub, koj muab tua koj coj mus muag tom khw puas muaj neeg yuav? Nqaij daj rhuv puas muaj neeg yuav? Hnub uas koj paub tias nws yoo qhauv, nws yoo zaub, nws tsis noj lawm, koj txhob muag rau lwm tus, lwm tus puas xav yuav? Tus ntseeg Vajtswv thaum tseem khov kho Vajtswv thiaj xav yuav. Hnub uas peb zaum zuav zaws, hnub uas peb zaum pw los txaj li lawm xwb ces thaum no Vajtswv tsis xav yuav na. Thov Vajtswv pab peb. Ib tug xib hwb thiaj hais li no hais tias, peb tsis ntshaw kom peb muaj nyiaj nplua nuj los peb yuav muaj nyiaj thiab nplua nuj. Peb tsis ntshaw kom peb txawj ntse los peb yuav txawj yuav ntse. Tsis ntshaw kom kawm ntawv siab los peb yuav kawm ntawv siab. Tiam sis peb tsis ntshaw ua Vajtswv tes hauj lwm, tsis ntshaw ntseeg Vajtswv no ces kev ntseeg yuav plam thiab yuav txav ntawm peb mus lawm cov ntseeg sawv daws. Kuv muab xav xav thiab saib saib los zoo li no thiab. 100 xyoo, 100 tawm xyoo txoj moo zoo tuaj txog rau teb chaws Nyab Laj. 100 xyoo, nim no peb koom haum Xias Mes muaj 1200 tawm lub pawg ntseeg, tiam sis feem coob yog Hmoob, yog Cos, yog Laj Teem, Hmoob liab ua poov rau peb lwm haiv neeg xwb. Kuv muab xav xav los li no tias ib hnub tom ntej no ntshe peb pawg ntseeg Hmoob los kuj yuav mus ib yam nkaus li ntawd thiab. Nim no peb tsis xav ua Vajtswv hauj lwm lawm, peb xav nyob dawb ywj pheej es tsis muaj leej twg txwv peb, tsis muaj leej twg tswj peb, peb xav ua lub neej ywj siab thiab twm zeej. Thov Vajtswv pab peb, coj peb tej me nyuam mus ua hauj lwm, coj peb tej me nyuam mus pe hawm Vajtswv, txib peb cov me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv rov qab los ua Vajtswv tus tes hauj lwm, peb thiaj li tseg tau zib xam rov qab rau peb tej me tub me nyuam. Yog peb tsis qhia, peb tsis coj peb cov me nyuam mus pe hawm Vajtswv, mus nrhiav Vajtswv, mus kawm Vajtswv txoj lus, nws tsis zoo li lub taij xam. Lub taij xam ces koj ua ntaub ua ntawv niam tes tso tseg, es koj yuav tseg qhov no rau tus tub, tseg qhov no tus ntxhais, koj tseg pav liaj, koj tseg lub tsev, koj tseg lub tsheb no rau koj tej me tub me nyuam, koj tseg tau, tiam sis koj tseg tsis tau kev ntseeg rau tiam tom ntej, koj tseg tsis tau kev ntseeg rau koj tej me tub me nyuam. Thov Vajtswv pab peb es kom peb yuav cob qhia tau peb tej me tub me nyuam dhau los mus ua Vajtswv ntuj kev hauj lwm. Txuas ntxiv, peb yuav tau dab tsi? Peb cov ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm. Mathais tshooj 19 nqe 27 rau nqe 29 hais tias, ces Petus hais rau Yexus hais tias, peb twb tso txhua yam tseg thiab nrog koj txog tav no, peb yuav tau dab tsi? Yexus hais rau lawv hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, thaum Neeg Leej Tub zaum saum lub zwm ntxwv uas ci ntsa iab hauv lub ntiaj teb tshiab, mas nej 12 leeg yuav nrog kuv zaum saum 12 lub zwm ntxwv, thiab txiav txim rau 12 xeem Yixalayees, thiab txhua tus yuav tso vaj tsev, tso kwv tij, tso nkauj muam, tso niam txiv, tso me nyuam, tso liaj teb tseg vim nws ntseeg kuv, tus ntawd yuav tau tshaj 100 npaug thiab nws yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Muaj ntau tus hais rau kuv hais li no hais tias, ua ntej ntau xyoo dhau los lawm yog yus cov phooj ywg thiab. Txhob ua Vajtswv hauj lwm txom nyem, txhob ua Vajtswv hauj lwm me nyuam tsis muaj khau rau, me nyuam khau tu tag. Txhob ua Vajtswv hauj lwm vim rau qhov lub neej tu ncua ntau ntau yam, ib tsam txom nyem tuaj poj niam muaj thiab yus tsev neeg muaj teeb meem lawm. Kuv nco qab hais tias kuv tsis paub hais tias thaum twg kuv tau tuag mus sab nqaij tawv rau hauv tus Tswv Yexus lawm. Kuv ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm yam tus neeg ruam ntsuav. Kuv ua Vajtswv tes hauj lwm yam li tus neeg lag ntseg. Kuv tsis nco qab txog kuv tus kheej. Kuv ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm, kuv cia li tsis nco qab hais tias kuv muaj tsev neeg. Muaj ntau tus hais rau kuv hais tias, xwb neej, koj laus lawm ntau yog. Kuv kuj pom hais tias kuv laus lawm ntau. Xyoo no thiab kuv muaj 26 yuav luag nce rau 27 xyoo. Tiam sis lawv txhua tus pom kuv no ces lawv tias xwb neej koj laus lawm ntau. Kuv kuj pom tau tias kuv laus lawm ntau rau sab nqaij daim tawv, tiam sis kuv pom tau tias kuv loj ntau heev rau sab ntsuj plig. Txhawb peb cov kwv tij phooj ywg hauv no ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm, ua cuag li os tag kis peb tuag cov kwv tij ntseeg. Ntseeg Vajtswv li os tag kis Tswv Yexus Khetos rov qab los. Txhob tseg sij hawm rau lub ntiaj teb, txhob tseg sij hawm rau kev txhaum, txhob tseg sij hawm rau kev phem kev qias txeem thiab los nkag rau hauv koj lub neej. Txhob tseg lub sij hawm, ib nyuag lub sij hawm me me rau koj mus xav txog lub ntiaj teb no hais tias koj yuav ua li cas rau lub ntiaj teb no kom koj txaus siab. Tiam sis txhua lub sij hawm xav seb kuv yuav ua li cas kom Vajtswv paj ntseg thiab loj hlob. Kuv yuav ua li cas kom kuv ua tau Vajtswv ntuj tes hauj lwm loj hlob nthuav dav thiab npuas vas li no mus li yav tom ntej. Kuv yuav ua li cas ces kuv thiaj li coj tau neeg los mus ntseeg Vajtswv ntuj coob rau qhov no. Kuv nco tau hais tias txij li xyoo 2015, kuv raws xwb Txiaj, xwb Ntsuab Vaj peb cov xwb coob leej mus qhia txoj moo zoo. Los txog rau hnub no, Vajtswv siv kuv tus kheej, kuv pom tau hais tias yog kuv muab xam tsis yuam kev, Vajtswv pab, Vajtswv coj kuv tus kheej ua tim khawv thiab coj neeg los ntseeg tshaj li 1000 tawm leej neeg, thiab Vajtswv txib kuv tsa 12 13 lub pawg ntseeg hauv uas muaj pawg ntseeg Hmoob, pawg ntseeg Cos thiab pawg ntseeg Hmoob Dub. Kuv pom tau tias tej yam no yog Vajtswv siv kuv, Vajtswv txib kuv ua. Kuv tau pw ntau zaug rau qab choj, kuv tau pw ntau zaug rau tog kev, kuv tau los pw ib tag hmo rau ntawm tej tsev ntawm ntug kev. Kuv tau los pw, muaj ib zaug muaj ob peb tug xwb nrog kuv, peb tau los pw rau ntawm ib txoj ntug kev loj, thaum ntawd yog peb sij yuav pom kev. Kuv tau raug luag ntes thiab cab coj mus rau hauv tsev tu plaub, luag teem txim luag txiav txim rau kuv. Tiam sis kuv ua Vajtswv tsaug uas kuv tsis tau tuag, kuv tseem sawv tau, kuv tseem ciaj sia, kuv tseem tuaj koom tau peb li hnub no. Kuv ntseeg siab tias tej qhov no yog tej nyuag yam me me uas peb raug, tej nyuag yam me me uas Tswv Yexus siv peb, es kuv muaj feem los mus koom Vajtswv ntuj lub teb chaws. Kav tsij ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm thaum peb tseem muaj dag zog. Peb los liab qab peb yuav rov mus liab qab. Nco qab ntsoov xa yus tej nyuag khoom teej tug, txhua yam txhua tsav, xa yus lub neej mus rau Vajtswv ntuj lub teb chaws. Txhob ntshai tsam peb pluag, txhob ntshai tsam peb txom nyem, txhob ntshai tsam peb tu ncua. Vajtswv ntuj yog tus nplua nuj, kav tsij ua Vajtswv lub luag hauj lwm, kav tsij ua li Vajtswv ntuj txib peb. Ua li xwb Txiaj thiaj hais peb, kuv nco ib zaug xwb Txiaj hais no tias, tiam nim no yuav kom nplua nuj mas ua khwv, tiam sis ua kom txaus noj mas txhua txhua tus yeej txaus noj lawm. Tiam no peb tsis nplua nuj, tab sis peb nplua nuj rau Vajtswv ntuj lub teb chaws, vim peb ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm. Ua tas nrho dag, tas nrho zog, tas nrho laj lim tswv yim. Txhais los hais tias ua kom tas nrho koj lub siab, tas nrho koj lub cev thiab ua tas nrho koj tus ntsuj plig rau Vajtswv. Fij kiag koj lub cev, fij kiag koj lub siab, fij kiag koj tus ntsuj plig rau tus Tswv Yexus, Vajtswv pawg ntseeg. Txhob khib rau lub ntiaj teb, txhob khib rau lub ntiaj teb na. Yuav khib os, kuv qhia ib txoj kev khib li no rau nej. Khib hais tias vim li cas kuv thiab peb pawg ntseeg ua tsis tau li lwm pawg ntseeg. Khib hais tias xyoo no cas kuv coj tsis tau neeg los mus paub Vajtswv. Khib hais tias xyoo no cas peb pawg ntseeg hlub Vajtswv, kev hlub Vajtswv tsuag zuj zus lawm, poob zuj zus mus lawm. Qhov no thiaj tsim nyog peb los mus khib kom peb paub Vajtswv. Khib hais tias xyoo no kuv yuav ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm li cas. Khib hais tias xyoo no Vajtswv txib kuv rau tes hauj lwm twg. Tswv Yexus thaum nws ya mus pem ntuj, nws los nug Petus peb zaug hais tias, koj puas hlub kuv, koj puas hlub kuv thiab koj puas hlub kuv? Rau qhov nyuam qhuav ua ntej ces Petus twb tsis lees paub tus Tswv Yexus lawm. Es yog li ntawd cov ntseeg, hnub no Yexus kuj hais ib yam nkaus ntawd rau peb thiab, koj puas hlub kuv, koj puas hlub kuv, koj puas hlub kuv? Petus ntse teb ua ntsej muag ntsau ntsho, tus Tswv, koj paub tias kuv hlub. Hnub no Vajtswv nug peb, yog hlub no ces yug pab yaj. Yog hnub no Vajtswv xav kom peb yug Vajtswv pab yaj ib yam nkaus li ntawd thiab. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm tiag tiag, ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm li tag kis tus Tswv Yexus rov qab los. Ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm txhob tseg dab tsi rau lub ntiaj teb los yeej tau. Kav tsij npaj, Tswv Yexus yuav rov qab los, peb yuav mus nyob lub ntuj ceeb tsheej uas Vajtswv muab ua Vajtswv tus chaw tseg rau peb. Zaj uas hnub no kuv coj peb kawm hais tias hlub Vajtswv los ntawm kev ua nws tes hauj lwm. Hlub Vajtswv ua li os lub hom phiaj Vajtswv pub rau koj ua. Hlub Vajtswv ua Vajtswv tes hauj lwm li os Vajtswv lub txoj koob hmoov pub rau koj thiab ua tus Tswv Yexus tus qauv. Hlub Vajtswv, koj yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis yog koj ua Vajtswv ntuj tes hauj lwm. Nco qab ntsoov, koj yog ib tug tshwj xeeb tshaj plaws Vajtswv ntuj hu los ua nws tes hauj lwm. Yam uas hnub no kuv xav muab cob kiag, muab noj kiag, muab tso kiag rau ntawm peb xub pwg, es peb mus los peb yuav ua rau lub xyoo 2023 tom ntej no, ua li Vajtswv ntuj txib koj. Nco qab ntsoov cov xib hwb cov kwv tij laus txib koj, yeej yog Vajtswv ntuj txib koj. Nco qab ntsoov, koj mob siab rau ib yam uas tu ncua hauv koj pawg ntseeg, Vajtswv yeej xav txib koj rau qhov ntawd. Rau siab ntso ua, Vajtswv hlub koj. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb cov xib hwb cov kwv tij laus thiab Vajtswv ntuj lub pawg ntseeg. Peb sawv ntsug peb thov Vajtswv ua ke. Peb koom siab thov Vajtswv. Tswv Yexus, peb zoo siab heev, peb tau los nyob ua ke ua neej rau hauv koj txoj lus. Peb pom hais tias ntau ntau zaug lossis lub xyoo dhau los, mas peb pheej xav hais tias peb yuav ua neej nyob mus li. Peb pheej npog rau peb tus kheej, peb pheej nrhiav txhua tsav txhua yam hauv lub ntiaj teb no los pab kom peb ua tau zoo ntxiv, ua neej zoo ntxiv, ua neej vam meej es luag qhuas luag hwm peb ntxiv. Tiam sis ntau zaug peb tu ncua koj txoj lus, ntau zaug ntshe peb tu ncua koj tes hauj lwm, peb lam tuav koj tes hauj lwm xwb, peb ua tsis tau tag tag siab. Ntshe peb twb xav tias yuav tso tseg vim khwv heev, peb xav tias yuav tso tseg vim Tswv Yexus tsis pom koj rov qab los, peb xav tias yuav tso tseg es yuav mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj thiab mam rov qab los ua koj tes hauj lwm. Tiam sis Tswv Ntuj, hnub no koj xav hais rau peb es koj muab nyiaj cob rau peb tes es kom peb coj mus ua lag ua luam tsam rau koj lub teb chaws. Peb txhob ua li tus tub txib uas siab phem thiab tub nkeeg, tab sis peb ua li tus tub txib uas ua luam tsam mus rau Vajtswv Ntuj koj lub teb chaws. Dhau ntawm Vajtswv Ntuj koj txoj lus hnub no yuav doog txog peb lub plawv siab, pab rau peb kev ua neej, ua Vajtswv Ntuj koj tes hauj lwm nyob rau koj lub pawg ntseeg tos txog hnub uas koj rov qab los. Vajtswv Ntuj, dhau ntawm koj txoj lus, peb yuav tshais ruam ib kauj ruam tshiab. Dhau ntawm koj txoj lus no peb yuav mus taus kom ti Vajtswv Ntuj koj lub ntuj ceeb tsheej dua. Dhau ntawm koj txoj lus peb yuav pom tus Tswv Yexus Khetos koj meej dua qub, es peb yuav koj tes hauj lwm muaj cai muaj zog sim dua qub, es peb ciaj sia nyob rau Vajtswv Ntuj koj. Vajtswv, thov koj foom hmoov rau koj pawg ntseeg kab tawb ntawm no. Dhau ntawm koj txoj lus, dhau ntawm lub rooj txhawb siab hnub no, peb peb yuav zoo li tsob ntoo uas cog ze ntawm ntug dej, peb yuav loj hlob tawg paj txi txiv thiab huam vam mus rau Vajtswv ntuj koj lub ntuj ceeb tsheej. Peb los ua koj tsaug txhua yam, thiab txhua yam peb tau taij thov koj no, thov tshwm los ua muaj tseeb nyob rau hauv peb lub neej hnub no mus li yav tom ntej. Peb thiaj koom siab koom ntsws taij thov los ntawm tus Tswv Yexus lub npe thov. Peb sawv daws zaum.